Kardom ili runing tikathar ini ada pabirta anton pen Ingdeng thongke praisi Assam angkang Srimanto Sankardev Hongko Kendra Sisuyuwa Aimatri Samaru lang pheraha waralong kepeman ponci aphan kechisikpon. Lason si Ola Sampen State Committee atum kaching wai pona teng pininga bangki non kibang ji phai kunia chikloni phainer kep sir kep lapen kep arnian lang phera habar bolong komaji karbi jutang aklamalong kepeman ponci aphan lang pheralong ham phangasong doan chetong dunsi ki claim kidam kemesen ji aphan chingwai chingsaya jaime kepaman ponlo labang so mayalong man kido KACE Madhuram Lekthi Bukalia Municipal Board Ward Commissioner kido an lapen ratsai claim bang kido an anparta prek jamlo cholia song do an atum chetong donsi labang so jai me kimisen lapen ingsam jin pen kipechun ponchi aphansi bidi sore chipachoy ponlo নমস্কাৰ সকলোকে তিনিদাগ নিলিতো কনকমাজি তেনাং ফেৰহা বাৰলো আসাম angkang pada Assam state program hiku joti lapen ke ai matri labangso amaru odibekon hongkol odibekon laso odibekon abake lanon nakileti November ciklo tarik nerke tarik sirkep lapen tarik ke di koma farma dabolong komaji longsi lang itu state committee pen dak si adim ki jongpon sila so adim ki jongpon ateng pen halang itu dak lang fer hawa no song doan hang song doan lapen ge tutang song lapen ramai song preka song doan pen halang itu bidi suri kenji harapan kini halang itu dak maina phai glo so teng pen dilitum dalang feralo kampang songwan lapen kek metang khai asong dwan atau kami dan pini ketong pora di cipi dulu anon nakile ji nabangso odibe kono ban mesen pen pacun dia pansi akai tin along kampang songwan atau kami bidi suri cipi dulu nasi isi ben along magai di larong dak ilitum langfera lo da bolong komaji long si na person mai thetan na ibigi ela bang solang litum adim ki horpon nilitum tani ngaro ni sambo da pen kay itu ta adu ka be da khai doan langfera lo khai doan to mas da acarap ka chitu dundia pansi nilitum chisik no dan misen pen itu pacun dundia pansi bori dumpo kate kapre kalap ki avedani fana bake akai tin tu sami labake arpu jen dulu lapen bori dunia fana cara cipi dulu senile tu labang so hiku lapen ke jodi ai matri labang so di bekam labang ke mesen terpacu di pasi cisik dulu lapen ke alang litum pan mesen merpen labang so program labang so mai itu bagi apa hirdu pajir dulu lapen jaladak itu dak Assam angkang kapre ka district pen ta an wangi kapre state pen nawai bisinang kan no Meghalaya pen nawai Arunachal pen nawai pen ka alu hilang itu la itu Okhomia latung ke isi texer khai ku suci bulu jalan itu makaya no mucot India Assam pen antar Delhi pen asal Bangalore pen asal hai ta mai bisa la mai ke palam film bela chini pon si ili tum tambe mithang adimalo no meju be set di phana ba ke adu go beta sirabu no ku si ili hin beta me chune ba landa ili hin pen ba ke Assam Governor aphan panongsi songsir kep sorlo asong otumpen chilang petpen Karbi Anglong DC nirola phangchu PACS arideng pinpuralo kepajoda Karbi Anglong ano non chiklojon thompli apor kacholang rempen apran kidam aning kachi hangpen video langno ke viral lapen banga hem ki bidun pen arta ke jumaphan kacholang rem
ahoka kangsai kelong lere ka puthak pini pre ni phai krener kepani sorlo song mate KWJF KNCAK KAMS SS NPA KNCA Mohila Morcha BJP Mohila Congress INC Lapen AIP WA atum chilang petpen Karbi Anglong DC sa hemalongan palesi Karbi Anglong DC riding pinpuralo kepajoda asong doan ka chitong hin pen prangsika dom bajir ponlo asi mohe neli prangjong ta methan ponlo je nilitum ke damtang arni hut Karbi Anglong women sasong doan nilitum chingwai si pini ani abangke dharna ta doji laben ke DC phan through DC nitum governor phan si isi memorandum PG pusi pinya program ke deng ponlo asi dharna bang doji nilitum papichotji pini bangke program mating pensi isi memorandum ki pi program ban ke enponang pus nilitum kadok be chingwai pensi pini program teng ponlo rasi ladak ke jongpon ke iltum asam governor phanilitum ke hangpon mate memorandum pa jirpon ke lahelo je Karbi Anglong arlo arjak mane chiklo joni jon thomang bong crime abang abisi pik anibang si konane rape konane murder konane ba lason child abuse child labor lahoi mane kichan piga jok nilitu mane lahoi pena ana case lahoi kedam tang case mukhata nilitu mehen bana me batai memorandum lahoi ki pipon tado sitame non anta pena ana case abang ke akang saipon laso nilitum thekdam longle lasi lahoi pena ana case abang ke a case dolo polotang te alang litum investigate ko ripen akal peris pan nep si mane prabjin pensi action bang ke enponang ji pusini litum mane ningke hangpon si pinang ana case bang ke case bang deng pon po sitame example pan isi hethan adung isi suicide case do laso case bang non anta mane postmortem report anta long lelang pusin tum chini lasi lahui mane government ahin pena law and order ahin pen lahui pena an ka pa delay pon lason do engke lapu bang ke action avedet po engke abc munit atuma bang ke mane aniwang ta lahui mane phan kerep mane han kidnap mane han ke pathi lahui bang ke nangkam bom lo lasi lahui abang pa jum ponang ji mate akesa ting pen action abang en pon serak nang ji pusini litum ahin pen mane kamat hapon sami dolo lase nilihin pen pading pono elo apita me do ulang lase nilihin pen ansin ninji chon 108 Bokajanel siang kang pen BJP asok bui kangrai Preni phai krener kepani Karbi Anglong District Congress Committee asa hem di phualo lumbajong lapen Bokajanel arat BJP lapen EPHLC asong pen COC puthot Indian National Congress along chipe ogdun Bokajan MEC constituency pen Pratap Singh Rongphar Kangbora Timu lapen Diopani MEC constituency pen Elias Tirki lapen Sarapathar MEC constituency pen da BJP APHLC a party aphan ningkache thekawia jok arisang hotum pen ke ongdung Congress along chipe ogdun Sonsi alangli tumpen kachethan pona tengki BJP a party ke Karbi mati inglong aso aphan kang hon lapen ki jokwan awe Pinpur mekedam tang pinanganarni penlo ningke dok de puta jongpon Pipot ma polote methanga long riarlo si methanga khayatum keche ke be arideng ereng hu kiso plut play pin tangte e prangke kosonsi e isumara tuma phanke pheri meme ang si nang ingdang bom pinpur BJP party aphan ke pehai ko priale dola kota arjun tu anparta Public crisis mate hormu hortar ador kiso lapen rat ke dukisung BJP atum chining tung te athe BJP a party EM MSC atuma phan phun kol batai kep anta phun dengdi tangte ratatum kachopa haidun ke kopiale sidolang pata arjun tu Indian National Congress Sarkar Kacharia hutke kanghon pachitang sonsi old age pension widower pension handicap pension Okorjang Sarpi pension lapen job card anparta contractor soso lahai huyanta BJP atum pawet kedamtang Durga Puja aprangta job card pakle manamta inut pen pharupli wet kelo kadokawe suri sia potke pharutrok nang thandun pet anparta contractor soso atuma phanta
bil PPC patot krengkrang posi alang litumpen Jaipur. News Desk Report, Karbi Anglong News.